dosra yn y bora ac yna mynd i ffwyto'r un llwas yna ddau fyddi yn ymwneud â'r fideo yma ac yna rhaid blog i'r defaid wedyn ffwyto'r wyth o'r cwm sy'n gynnu ac i tri yn fanna i dal tan a mic cyn cynio rhaid dyfaid tu ffarnol un a link y spectrwm cynna mynd yn ôl cynio ar ôl cynio i'n neud brannus a wedyn mynd allan i helpu dynnu llo hyffa'r gyntad iawn Atgoffa mi i wenu a dal i wyddi Dawsia, dawsia, dawsia nes dy fod yn rhaid Dyna fi'r bwy, dyna'r llo Dyma'r llo gwrw, dwi'n tynnu'r hyffa hoffi graedo. I'r un sy'n dysgu fi, atgoffa mi, i wenu a dal i wyddi. Dyma nhw. Wedyn yn mynd i dynnu Owen. Wedyn mae'n amser pwydr yn lliwaf eto ar y peiriant. Wedyn dan ni'n cael un ffrau. Gwyllun bach o ddyfaid syncers allan i'r ceila. Dyma'r ffrau'n cys un y siad. Amser bwydr yn lliwaf eto. Ac yna dwi'n cael cariad a mynd i'r gwely.